Pen ai cing a, ya, holom lo a, tu suk na pai ziau ziau in maw. Tu hi na, tu na, siapa tawh sia yang, khung la na maw, ya. Question and answer tawh ka dot na. Ken nei tawh tu ciang na mipi lam pan zong maw. Ai cing a, hai, na dot na ba bang. Tu question, Q and A, question and answer. Tu ciang, ini ke. Siapa? Tu ciang, question and answer pen kei dot sunga mate no na ngaihsun ina. Mi khat in bek tawm pen question nih ta hong tang in maw. A tam se phamawh lo maw, nga na dot dot maw. A tawm pen nih ta maw. Kipan, kipan, kipan. Mung mung in en dan en tuak sa ve ko. Okay, kipan dong ina mate, ken, question, khat bon dong ziauziau la na mate. Na pen na kimuh ci bua mate. Ai ga na feel bua ci pen. Ya, ready, ready na ci. Kimuh ci lu. Ai ga na. Kimuh ci set, set lian lu pen, ken ama graduation va pai maw, ina tua pen ama pen. Galkap puan a kang sit set a lukhu kang, puan kang, bombi kang, khep kang. Hi lai ve. Tua tong in zel, zel ka muh ciangin hoih sa lua e. Kimu ciang a hi lai ama, dan a graduation a, pai na, ama kia bel hi lo maw, ka nu le ka u tawh pai ciang a. Ama ka mu ciang excite bel excite na hiam, nute tawh hi ciang a. Nute tawh hi ciang a, excite na hiam. Ko kiho ngam pak lo eh. Kiho ngam pak lo, na mu ci la bang bang. I luai bang bang, hit nom pia ding na ding na. Okay, next question na mo ya. Bang in na, ci le, bang ci la na hopih le pen, tua pen, na lungsim uh la pen, ci maw. Ka cih ciang a pen, na trust na pen, hi pen ken correct person hi ci na dua maw. Tua bang kammal hong kizat leh, tua pen na khamuanna nei ci, i khat zawzaw. Khamuanna pen, ka kiho malimlim a, antan thungetna nei in a, ciang kiho in a. Ka kiho malimlim a, kei a ding ahi kei leh Topa khaktan in ci, ken maw tua dan thu ngen, tua ciang a, message kikhak in tua pan a, ka kiho dan, hih lam peuh maw chemistry pen hoih mahmah ci ni maw. Tua ciang a, tua pan a, hih pen Topa hong piak hi ci. Ka message kikhak masak penpen ni pen December ni 9. Ciang a December ni 4 khawng tak ciang a, ya, lawmnute i unau man khawng, kan man khawng khak pen ciang a, ken tua pan a, oh, i, kan nu thoi a kici toto pan maw. Ken tua lan a, ka hopih ma ni 3 sung. Ni 9 ni a hopih ci lai maw. Ni 8, ni 7, ni 6, tua teng. An tang nge la thu nge na, tua pan a, a kiho pan na maw. Okay, thupi mahmah hi mate. Nang bang an tang thungetna, na nget ciang pen, thungetna Pasian dawng cihna hi pah lo ding mate. Tua ciang khangnote zong bang ci dia. Kei a kipat ci mai ni maw, ci khawng pasal khawng ni la. An tang thunget la, a kingah baih. Zudan deuh suak ding mate. Tua pen thupi mahmah hi mate. Dot nop tua kikal ina, patna. Khangnote. A ban bai khat ta dong, sa dong ina khat. Okay. Session pai pen la. Pai pen la. Ya, tu tek tek ding. Ciang na, nang, na dei dei, ya, khat khat dong sam ding maw. Ciang na, Bang za question dong thei, khat bek maw. Na u cha za dong thei. Okay, okay. Masa siapa dong ding maw. Sia tun zi nei ta ci leh maw. Nang tun kiteng khin ta. Na hih bangbang tun hih thei ta. So, nong, nang ta nei ding leh bangzah deih? Nga, hih liang pasal nih, pasal thum numei nih hi ding in, a u pen pasal numei, pasal numei, pasal hi ding. Tua hi kei le a peng in numei le pasal, numei le pasal, pasal. Oh no, I don't. Tun, ko siam sam ding. Siamah maw? Siamah. Okay. Tun nang na deihna, because nang a naupai ding hi ven maw, you know, nang a gim ding hi ven. So, tua siapa gen hang phamawh kei maw. Tun, a real question, nang hi ding le nang bangzah ta deih? Pasian hong piak zahzah. Ci ciang, pa ci hong pen Pasian in hong piak thupha hi ciang a mate. Ei, hong piak zahzah tawh lungkim ding ci khat mate. Ei, hi na, Pasian hong piak zahzah. Let's see. Ko question ko dong ding. Kei nong kei. Next, next, next. Okay, anybody. It's okay, I can go. It's okay. No. No, no, no. Question ni nong pai sia sia ko ma. Ai ha kem ko wa dong ding khat ta. At least one. A dong kim dong kim dong kim kei ma. First of all, welcome to ZEC. Wait, ko teng hi dan hi di dia maw, ko khangno teng. Keima dot no masa kile maw. Ko na kiteng ding uh ko ngaklah lua. Nong pai ding ci ding, nong pai ding pen ko ngaklah lua maw. Ko hoih taka prepare zah khat vei ni bang maw. Ken kei tawh Hoih Nu tawh ka nau Nem tawh ka nau San Khek tawh maw. Momuan tawh, a masa Momuan tawh nai di sung bang e. Me too. He nau Nem tawh nai di sung. Ka gen kei se. Nai di sung ko na lupna na puahsak e. So, Momuan te tawh hoih tak na puahsak in maw. Tua pen, how was it? In a very surprise maw. In, first of all, thank you so much to each and everyone for all the hard work and all the love and kindness that you have shown me and to us. Mate, ina, lungdam mahmah, ina, surprise mahmah maw, thupi zong sa ing ei, ina, nong itna nong lahkhiat tu, mate, angtang mahmah ina, lut ciang a thei, tua dan a thei kha lo e, tua dan a hi ding zong sa lo kei ciang a, ka lut ciang a, wa, zui oi sa lo e, oi sa lo e, ina, very romantic, ina, you guys make the first, bangci a wedding night, mate, is very special. Ma lungdam mahmah e. Siapa, you want to do? Ken a lan ding thei khin e. But how was it? Bang a le, ama nu lo khak bang e. The first reaction, like, ama na pai kum ciang e, how was your first reaction? How you, like, na ngaihsutna bang e? Na sia lua. Ina hoih lua maw, na puah dan uh, thupi lua kei, kei um mana sang lua hoih zaw i ciang a. Lungdam lua, ma lungdam lua ina. Ya, hoih sa mahmah. In, kan nih ua bang kai ka lungdam lua. Sia, sia lu, sia lu ma lungdam lua, ong koi. One more question. Okay. Siamah no, so ka siapau tawh maw, kum khat sung kiteng ding hi ta, pete no kingai. Next month ciang kum khat hi ta ding ci leng mate. So tua sungah, like, one thing, like, siapa na ngaih mahmah na, hoih na sak mahmah na, a patient pen hi lo, different, one more thing. But, tua ciang siapa zong what caught your eyes, siamah nu sungah? Amah i character dan lo maw, physical appearance dan idea na nang i na question. Appearance lam maw, character lam maw, a nih a hi thei. A nih a hi thei, either way. Ya, patient pen hi lo. Patient. Okay. Bang ci ding hiam? Amah camei khong siam maw, camei kheltat bianbian. Kheltat bianbian. Camei siam, siam na kei pen tua dan a siam khol lo maw, siam khol lo le very quiet type ka hih ciang a, amah nong nei saksak thei maw, tua, tua, tua. Kei ka kiho cil, voice tawh ka kiho cil maw. Sorry, text tawh maw. Text tawh kiho ho ina tua le. Text tawh liam kei ve ong ci lian cin. Phak! Sa ti ka phone number khak lian. Ka phone number hi hi. Ong call le. Tua ciang a ong call le. Ken ka phone number khak phak ka ciang a. Aman ong khak kik e, tua ciang ken call e. Ka call ciang a, a kampau dan pen e. Bang ci dia, tua a pau dan a maw. Dam hia ciat ai ciat a, tua in ka lungsim ong zen suk in ong bang a le, ka lungsim ong vot sak dekdek. Ong lungkim sak mahmah e. Ne, no pop. Amah pen ai suasua nam hi lo e. Ai suasua nam hi lo, tua ciang a, ai salsal nam hi lo ciang a. A tua mahmah in a, ka lungsim ong bang ci dia, ong zo mahmah maw. Tua, a ci ni. Last question maw. Last na hi. Ema siama so, siapa pen nang na kiten, na ngaih ma a pastor hi lam thei kei ding ci leng mate. So like, ka zakna maw, hi dan a ka zakzakna pastor zi pen easy lo ding e, like, hi dan a ko ka siapa ko muhna bang zong maw, like, ci ciang a, temptation zong tam mahmah e, tua ciang maw haksatna zong tampi face kha ding e siate. Tua pen, what make you decide nang siapa zi ding a, ua le ka ci nopna na tel na. He, na kizo, he, na kizo. Bangin hong kizosak. He, bangin hong kizosak. And are you ready to face everything? Question na sa si. Ina, thank you for the question. Maw, in, ka kiho maw, bel thei maw, ka kiho ciang maw thei na. Pasian tua dan a na cih dan a, pawlkhat te bel, Pasian nasem family dan mate, tua dan a deih ngiat zong om maw, thu a ngen zong om ina. Kei bel tua dan a hi leva tuam keng. Hi leva masa lo maw, hi leva masa lo ina. Ka thei ciang a, tua dan ciang a, Pasian ina zong kizawhna hong pia hi e maw. Ei, bangci ding a, tha tawh le ei ut thu tawh cih dan zong hi khin kei maw. Ina Pasian ina kizawhna hong pia le, Pasian ina hong deih hi cih mate ka sung tawng pana telna khat maw, telna khat nei ina. Amah bangna bangna a sem zong a, it doesn't matter. He could be a pastor. Ci dan hi maw, Pasian ina, bangci ding a, kizawhna pia. Hoih lua e, congratulations. Next. Pai bo le. No, pasal ni pai sa na. Okay, I'll go. To get over with it. Yeah, to get over with it. Okay. Okay, mi khempeuh maw, no, na hoih, hoih no le no maw, hoih na kisakna hong dong no maw. Ken kong no pen khat na hoih na kisak lo na uh. Ka bu haksa bia le. Bang ci le itna mi tawh i ciang na khempeuh hoih ei sa. Ina. Neu cik khat ci. It's okay, get it. Deih lohna Cih dan hi leh. Hoihsak lo ci zaw deh. Hoihsak lo. Hoihsak lo ci zaw. Gentehna bangah a tun pen tom lo deuh maw, sang lo deuh maw, ahih kei leh thau lo maw, ci dan khawng e. Tua ciang a kampau dan pen tong deuh maw, ahih kei leh nem lua maw, ci khawng e. Tua teng ning hi a. Bang a len, it's not too bad. It's not the greatest, but not too bad. Ci liang lo. Ina, ci taka bang a leh. Kei a ding a bang hi physical appearance bang thupi masa lo maw. A hiang numei khat hi na leh, mihing khat hi na tawh, bangci ding hia. Imagine dan khat a bang. Ei sang a sang bang. Ci dan ka ki-imagine thei mah leh. Ina, a hiang a bang. Kei sang tom zaw lo limlim ding. Kei sang tom zaw lo limlim ding. Ina ka kikim lian maw. Ken zong hoih sak ahi ve maw. Na zuau hi siapa na me um vet keng. Khat lian nge, khat lian nge mah mawi nge. Ka bel, ka lam lo bel tawmcik khat pi ki pian maw. Ka bel hin te a tam lo hi ki, tawmcik cik di. Numei khempeuh hi a pi ki, it's not all. Okay, I'm done. Wait, go ahead. Model pa. Model pa. Good morning. Sia, hih naupangte a ding. Hih naupangte a ding, ngaihna a zong theihna ding bang advice kong pen ding. Naupang. Hih naupangte mah. Thungetna, thungetna, an tan thungetna, thupi peuh mah maw. Tua ciang a nihna, a kiteng thei nai lo ding pipi lo, lawm hoih nei nai kei leng va hoih zaw lo maw. A ready nai lo pi, kum cing nai lo pi khong maw. In, tua ciang kum cing khin, thu hoih tak ngaihsun thei khin ciangin ah, list nei masa ding. No i ideal type nei dingin, thu i a khia ngiat ding maw, ngiat khia dingin, bangzah no list bangzah pek, no kei bang list 10 pek. Ka list ah, ka list sau mahmah 10 tak pek kei maw. Kong kua bang, 10 ah, kong lo sia pa list ah. Ka list ang gen maw. Kei list ka neih pongte maw. Gentehna a lang ahi nang, qualify lo tai maw. Khatna, kei bang ka list a koih pen. A piangthak hi ding ding maw te. A thupi a koih maw. Ka ciang nihna, Zomi hi ding maw te. Ka tak ciangin a thumna ah, a nunnem ding maw te. A pau suasua lam hi lo ding maw te. A gil suasua lam a nunnem hi khiat ding. A lina ah a mel hoih ding. A ngana ah a tha cing ding. Pi nga le man ni pha ding maw, ka man pha ding. Ka ciang a gukna ah, ka social status kikim ding. Amah hau ve va len kei zong ning ci zong dik lo. Kei hau ve va len amah zong ning ci zong dik tuan lo maw te. Ka social status man kikim ding. Tua ciang khat le khat aman zong it ding, ken zong it ding. Maw te, mutual love om ding. Ka ciang a sagihna, bang a, bang a, a ci ngo ding. Ding a lai kei ding ken maw. A ci ngo ding. Ci khong. Thungen hat ling te pen koih lo lele. Na ci sia sia ko kiang ah. Thungen hat lian lu ong ci lian lo. Ka lian lo pa lo maw. En. Cen niam ma lo mang lo pa. En, pa la ken bang e. Boi khat peuhpeuh hi ding a, kei master ka ciang amah bachelor ai kei le associate hi ding. Ma. Tua ciang a picing. Mature ding, mature ding, ma picing ding. Ci. Tua ding ka list sung pan a amah khempeuh cing le. Hi ka hong phat dan maw. Nga bang cing le zong a hi thei ta e maw. Nga cin na hi. Ci dan a list nei ding in a tua pen consistently tua pen thu ngen ngiat ding maw te, thu ngen ding in a, a hih theih nak le a piangthak lo peuhmah deih ngei ngei lo ding. No kuamah convert zo ngei lo ding. Tua ciang a na khantawn ua ding, no a ding a, problem pen no zong tawm se lo ding maw. Difficulties khong zong tawm se lo ding. Hih a piangthak vive i kiten zong pen haksa mahmah lai mate, ki understanding ding hamsa mahmah lai. Tua khat kong ngaihsun ding. Tua khit ciang, nu le pate le a background na theih loh peuhmah tawh kideih ngeingei lo ding. Lamgei a mi mawkmawkte khong tawh kideih ngeingei lo ding. A background khempeuh na theihsa gentehna ei pawlpi background khempeuh kitheih ve maw. Hoih cih taka hoih ngam ngei thei maw. Tua dan maw. Tua dan a na nute na pate uh na amau i a family background khempeuh a theihsa mite hileh nakpi taka manpha mahmah mate. Thupi mahmah. A no zong hoih taka background teng thei khol ding. Tua theih lopi a kikum ngaih ding cih khawng zong, no le no na lungsim kitaptanna kibawl mawkmawk suak thei ding e. Tua ciang a tua zong kidop huai mahmah ci ni maw. Hin a thupi pen a bel Pasian lamlahna mah thupi pen maw. Stephen, ama i experience tungtawn a gen in a ken bel, aman a detail a gen in a ken a general a gen zong in maw. In, Pasian a it ding mate, Pasian a thei piangthak tua kei ni thungetna zong neih ciang a tua khat hong deihsak e maw, mi khempeuh, Pasian a thei le thei lo hi le haksa mahmah maw, haksa mahmah ahih ciang a. In a tua Pasian a thei ding piangthak hi ding. Tua ciang a, kei bang hi le bel innkuanpihte mate, i innkuanpihte tawh a kilem ding zong mate thupi maw. In a kingai, in a kingai bel easy mahmah e. Building a family marriage, making the marriage works pen very difficult. Ahih ciang a hi in family a kiteng ziau hi lo mate, one bangci ding hia, three family a kinei hi ta e maw, eite nih khat tua ciang i nu lamte hi zong, ama lamte hi zong, three families ahih ciang a, den a a cih background kitheisa hi den mate, a lem a cih pen tua khat zong mate, i phawk den ding. Ei kingai in a, ei kiteng in a, ei kia bek tuam ta cih pen haksa e maw, tua dan hi khin thei lo mate, ahih ciang a, tua khat zong thupi inteh maw. In a, a dik a tua hi inteh kei tungtawn maw, Pasian it ding tua ciang a, ei community zong a ei tawh a kilem ding mate, tua hi leh ei pen a broken up, a broken up ding a, a gen hi lo maw, in a one marriage pen i khantom mate, ahih ciang a once lifetime, once in a lifetime hi mah ahih ciang a tampi tak i ngaihsut kul cih khat mate tua hi. Question khat nung lai ni. Na list na gen teng a sia, kei le Luno similarity nei e. Mel hoih, zong ni, piang cak, kei Luno sang, mah le sang zaw lai e. Ciang ko zong hoih takin, kei lo e. Ko pen, na proof hia? Za, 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 proof hi. Bang hiam cih leh midang tawh na kingaih uh sang a, pita hoih zaw pekpek maw. In, na innkuan buk ua, bang a Luno lam ahi zong, nang lam ahi zong. Kitel, kitel, kitel sang ahi zong a. A kingai hi leu ci, ong kitel hi leu ci. Bang mah, bang ci dia. A nung a, bang a le, adjustment na bawl ding tawm mahmah ta e. Kei ko sa tampi tak om ciang maw. Adjustment na bawl ding tawm. Amah marriage limlim pen adjustment tampi tak kibawl toto e. Ahih ciang a, i thei a kitel ta sa le adjustment na bawl ding tawm. Ahih ciang a, approve, 100%. Okay, I'm ready. Ako ma pai dia ma pen. Tampi pai ding. Hello. Newlywed te maw, lungdam pih mahmah ing. Keimah hi, ka dotna phei le nam thum maw, den ciang zong ki-et thei mai tak. A masa pen mate, siamah nu a ding a mate, siapa kin dongdong e, sia, how did you meet sianu kin ci ciang, I was so excited. So, a man de, ang gen na e. Gen na ding mate. I siamah maw, i did you knew te siapa, aman nang thei lam nang na thei na. A bang a yom ci le maw, ka na confuse pen ding. Ken siapa dong e, siapa in i, ama nang na ci dan a hong gen e. Tua pen, were you familiar with siapa before you guys talk? Siapa na sei ngei hia, na kingaih ma. Did you know siapa before you know? Kei personally a hi le ama thei ngei lo. Thei ngei lian lo maw. Ina. Kei sister tawh amah sang ka khawm. Ina, kei ka nu le pate parents te hi zong a mate, amah parents te thei ina, Tedim ah i ciang a maw, ina theite maw, kithei ngeite sawk ve, background kitheite sawk ve. Ina, ko bel kithei ngei lian lo maw, personally a, tua dan communication hi zong a om lian lo tua mah. Facebook friend. Ai ha kiho ngei lo. Ka friend sung kei om takpi e maw. Tua ka a win maw. Na kiho zia vong ci e. Na kiho zia vong ci a. Ina, a min beng gen ni ve ci na Facebook na khat ong khak, a profile khak zia kei le ki friend le nan takpi e. Ho cin, ai ha kiho bet lo. Sian kong le tua dan. A khat leuleu pen mate, tena bel gen, kigen dong khamai niu te mate, hang ken kha man lo. So what was, siama ding mate, tena siapa mi gen khin ai ceng a. What was your first impressions for siapa? Tua pen bel i, first impression ka cih ciang e mate, no i, no ki date a pai khawm, date a pai khawm ngiu na first date. Siama no graduation a pai ci ve? No, tu ngai lo. Amo tu ngai ngai lo mate. No tu ngai ngai lo. Oh, ngai ngai. Question teng le. Text message bek kikha kai ma, tua bek tawh. Hi na. Text message kikha ka ciang a, phone tawh kiho, tua ciang a, a step thum a pen FaceTime kiho. Ma tua pen process ong pai. FaceTime ka kiho bang bel kha li khit khang ciang hi pan ma. December kha ma. Okay. FaceTime khat vei kiho kha khin lian ama training kha thum va mang cip. Ka lia khat vei phone minute 5 kiho kha kiaukiau. Kha thum sung ma. Tua dan hi mai. In. Siama nu kin dena kha lo, first impression. First impression. In person a maw? In person a maw? FaceTime hi lo ding. Oh, in person a maw ciang a hi le, I was very excited. Yin ko pau yin khong je, yin khong sina, nervous and excited maw. Ina a hiang a lo, ina ci dan a, family te zong om ai ciang a maw, tua zat tia, ci ding ya ki, hoi taka, normally taka om lo maw, normal taka. Because ciang a maw, tua a kizom a maw, siapa na muh ma, na kitheih ma mate, before you guys acknowledge each other, what was your ideal type before you met siapa? Dena zong gen tawm khat maw, a lang bang bel gen khin khan ing maw, ina Pasian a it hi ding mate, piangthak mi hi ding ci. Dan tua ciang Zomi hi ding ci dan mate, tuate zong ko ka kiho ciang a, ka deih dan uh zong kibang maw, kibang ina, tua dan tua ciang a dik a, most important thing a, tua amah i character mate, character cih pen, ka zak ngei khat a, you can be a Christian or a non-Christian mate, ina a hiang a a believer or non-believer, but a character pen change ding haksa zaw maw, ina i upna khat a kicheng khit ciang a zong character in a follow up ding pen haksa zaw mate, ina tua i ciang a, a picing hi ding maw, character a dik a sawk ve maw, ina. Last question mate, who initiate the relationship to start? Ci ciang, bang hang hiam cih leh no pen kiho mate, ki text ding. Ai hang, were you guys already knew that no pen kingai ding, ki text maw, ki le na friend pan a ki text masa, tua khit ciang a hai ka ci ma bang, who initiate the relationship to start, and then how did no mah hi mate, na express uh ciang a maw, tua word in na lungsim uh bang dan a decide this is the one ci dan a. Ngai cih dan a. Dating to marriage, ai na. Cih na. Tua ciang a. A ni masa ni a kihou. Hi, hello, kihou ina. Kihou, kihou ina. Zan hak dek a kihou ai ka ni a. Message kikha maw. Ciang, zingsang nai nih khua lum. A zingsang kik ciang a. Nai 6 khua kipan kihou. Amah nasep kuan, nasep na suan, ken hopihpih, hopihpih suak e. Ai ciang a. Ciang a, laptop a ciang a, ni bel te a, Topa hong pia kei ci. Khamawhna khat nei kei ciang a. A ni nih na. Sawm, ni kua le kihou ken 11 ni ciang ken a phi ngen ta. Bang bang ai zong ina. Cina, mane, ka zi ding in hong ding ken ci ngiat le ma. Hong ngai ci zong hi lo ve. Ka zi ding in hong ding in, tua ahih manin a ka sep na sepna ka panpih ding kisam ahih manin. Mate, nong hi zo diam. Ahi thei le, u mong hong ci le, ci lo ding. Ka ci. Aman minute 5 sung hong ngak in ta ciang a, ken tawh minute 5 sung hong khawh de le bangmah at vet lo e, ko a kihuahua lai, message lo kia lai. Ko hi te maw na phone pe. Ko pe, hong, bang lai, ki message, de, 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 kia ki hak set, minute 5 maw, minute 10 maw, bang khawh de lai. Khia kai maw ci ken. Oh, khia kai maw, bang hang ci. Kihou panpan a ken tua ci maw ci. Kei le kei kisik ci ta kisik. Khia tak tak ci. Nai lang val bang hi ven to lai a. Nai lang val bang. Hong dong pak lo e. Kei le kei kilai lai. Hai tak tak ci. And tak tak ciang a, awan. Hun khat khit ciang ci ni a hun tan thei nawn kei nge. Tua ni, a ni ni mah mate. Na aman hong rawng kei ken. U Mung ci kei nge. Ka lawm dan. Bang e? No, no, ci maw? What? I said, U Mung ci ciang nang, oh, no, ci maw? No, a nuam za na ci maw? Oh, okay. Oh, no. Okay, oh, no. Kei dan a, amah pen this is the one ci dan, te lam mah le decide ci dan mah te nang nei question pen. Thu ngen, thu zong ngen, amah tawh kihou ma zong thu, ei bang ci ding hia. Kei timing dan ci, timing dan ci mang len a. Thu ngen, ma thu ngetna zong hi maw tawh khit ciang. Amah i hong hopih ma zong bel tua dan ding, bang ci ding hia. Tua dan, ken bel bang ci ding a lam en veva lo maw, tua dan lam en lo ahi hang a pen tua dan hong om thei ding hi cih khat pen bel sense khat in a om thei maw. Thei in a tua khit ciang a a sawt lo a tua dan hong om takpi e. Om takpi in a confirmation dan zong om toto sawk ve maw. Amah tawh kipihona tungtawn a kei ka lungden a cih dan a i lungsim khat hong lai mate, i lungsim khat hong lai in a i kiho dan khawng in a chemistry dan hi zong a hong lem toto in a, a diak a, a lamdang ka sak a ci dia ka lungsim sungah peace om maw, peace om ngiat in a, tua pen ei bawl tom theih zong hi kei e. In piangthak, a piangthak mate gupkhiatna i san ciang a i kitel dan a maw, tua dan a i sungtawng, sungtawng pan a telna khat nei maw. In a tua in a bang ci ding a hi hi ei cih khat mate lungmuanna pia in a tua. Oh, ka dan a hang, tua kong den a ka gen teng zong hi maw, tua khit ciang a ken nu zong dong, nu zong dong in a, Sia Mung in, Sia Mung in tua, Midang bel sia. Sia Mung in tua dan hong ci ven, nong na lung a kim hiam maw, nong deihsak hiam ciakin nu kiangah dong tangtang maw. Nu dong in ah nun zong ong lungkim maw, in ah ong awi e, ong awi. Aw, cia. Cia. In ah yang nun zong lungkimpih ka cihna hi e maw, in ah tua kei a ding a thupi mahmah maw, nun family approval pen kei a ding a thupi mahmah in ah, tua hi ciang a, tua te nih kei lam pan hi zong a, innkuan lam pan hi zong a, ong ti bang ci ding a, ong lem toto maw, ong lem toto ciang a. Ong ci na, ci dan hi. Thupi mahmah uh te. Zahtak na uh tam pingpeng maw, lungdam ei leh. Momo na question tu bang kan na. I have one question. I know everything. Wait, I have one more. Go wear shoe. Okay. No bang beh pan, bang khua pan? No ko thei lo ya lo, sia nu a ko sia pa beh thei. Beh pen Gualnam. Ina, Gualnam. Beh kibang sawm. Beh kibang sawm le maw, sia pa zong Gualnam, kei zong Gualnam. Ina, khua pen ciang ahi le, pu pen Tungtuang maw, Tungtuang ina, pate bel, a pianna bel Ramsang. Ina, kei bel Tedim, ci dan, hi toto in se, dong. Wait, I have one more. I just heard some vibration, bro. No, but I heard vibration, bro. Oh, sia pa ci. Oh, okay, never mind. Have a great night. Next na kim. Man, look at me. I was waiting for you to finish. So, how do y'all see each other in the future together? Ken tel lo. How do you see each other in the future? Mailam koi dan a giang na hi uh hiam, na giang le koi dan ut na hi uh hiam? Nang, no bel koi dan khong nei na hiam tam thei nuam bel maw sia. No i future family life koi dan khong ei a sia thei nuam sing e. Ken ci dong di, khat khat a dong di. Ina, family ci tak ciang a bel mate, happy family mate, a tua build up ding bel a thupi, a ki-ut ciat hi a maw. Ai ciang a tua mah zong thupi bel cin a, God's fearing family mate, in a hih ding le tua ciang a happy family, happy marriage hi ding maw. Ina khat le khat ki-it ding a mate, Pasian in a thupha hong pia ta, tute tam, tu le ta mate hong pia a, mite a ding thupha hi ding cih maw, tua the big picture tua hi ta. Tua hi pah ziau hi. What was your first impression of each other? Na muh lian ah, like, you know, like the future wise. Yeah, we said that. Ka muh lian. In person ma? Like, amit, ana, amit, Impression ma. A mai ma hi pai lo te. Ka muh, a mai en tak khit ciang, a mai khit ciang, a tun en lian. Hi se ve. The height. A mai khit ciang, a hi ci tun en hi ci lian e. Scan lian maw? Scan lian. Amah thau lo. Hoih bek lian. Hoih bek lian. Hoih lo hi kuan lo e. Hoih, thau lo hoih lo hi kuan lo. Kei ci lian le ken, a mai en tak ciang. A mai mu masa, ka ciang a hi ci mu pa. Scan phat. So ve. First impression pen amah nuih mai e. He was smiling and then, like, happy, happy le ta ciang nervous dan a maw. Smile in a, kei zong ta ram pian mai hi maw, first impression e, tua dan hi lo dia. Shy zong om e, shy zong om, ta ciang a nervous zong om, excited zong om, tua teng kikom khawm e. Kiho ngam pha lo e. Kiho ding maw, kiho lo ding ci na maw, ki-en ngam pha lo ci na. Ken mawtaw hawl e. Mawtaw hawl in, a galkap le nu ko a nu tawh maw, a na, a u tawh pai ko teng thum ci leng maw, kei mawtaw hawl ci leng. Mah ka gal lo a mu pai phing, pai phing. Ka ni kiho ngam lo. Kinak et ngam lo. A mu lo dan a pai suak e. Kei a mai tu ci leng, mah kei ci leng. A mai a mu lo dan a pai pau pau. A nu nga man kong hang, kong hong in, kong cuang e. I have a question. Oh, go. Okay, I'm ready. So, what is your favorite memory of each other, and why is it your favorite? L period. Oh, brag. Now you finally live. Kei i favorite memory maw pen pre-wedding ka kei tua pen hoih taka ka kisuah kha ka hi pan. Oh, really? Tua pen kei a ding a favorite memory mahmah ko vak khawm in a. Hoih taka hun zang khawm ka ciang maw. Amah, kei bang mi khat tawh nai nih nai thum hun ka zat nak hi nu hi pa pen a tua ci hi ci ken tel ka hi. Ken tua ni pen hun hoih taka pre-wedding first day pen hoih taka zang khawm ka hi ciang a zia ding khempeuh tua lei maw. Sa kia ding a. Sik le keng. Ina, kei so far so, memo so far, favorite memories ci ciang a memories khempeuh bel ding e. A yang tawm khat, surprise le ka sak zak deuh ci ding hiam maw. Pasal tampi na, ei mi pasal na ka tua zah pi a kizang khol, kitam muh khol lo ka sak pen hi le. Amah pen very romantic maw. Virgin or romantic? Ko sia, ka sia pa romantic sa lo. Amah, hi na na en na romantic pen lo. Hi lo e. Amen, en na romantic ding a ki, bang a la ki lamen khol lo e, ki sa lo di. A hiang a very nice maw, nice and romantic sa in bang ci le, tua dan, sangkaman version a pai a zong a ban pa ke, flower bang tawi na ci na. Sai tampi tak pai lai, ong ei ta maw. Sai nih sai thum pai lai. A lawmten pak piam lo e. Pak na om bel. Amah bek. Ci dan khong maw. Ina, tua ciang, no zong thei ni ciang mate, na no zong, na nong buaipih ziahziah ci dan khong. Pen up maw bang lo romantic maw lo, maw ina, tua, ka thei. Hey, pai tu, pai tu, hey, apa, kupi, kupi. Pai tu, pi. Mari mana ada? Well, I said, but I don't want to be first. You're not even first. You're not first anymore. Still a lot of people. You're last already. Okay, kei dot nop khat in maw, siam a hong hi. Ko, nang hoih tak ang thei nai lo ka ciang ko maw. So, nang hi teng a high school kah maw, or nang hi education wise, or nang bang na khong sem. Or ahih kei leh zong na sepna ko, sangkah dan ahi zong maw, na sep dan ahi zong a technique khong nong piak theih dan khong a om dia or like, yeah. Lun nui question te lo na siai. Systematic lai. Ina, oh, I met him, I. Kei lai pen 2014 na tuk maw. Ina, ka tuna, high school ka ina, high school kum thum a zo suak le maw, ina kum thum a man ko lai ciang a maw. Ina high school ka man khit ciang a, ina college pai pah ina, college pen economics tawh man maw. Ina college kahna, university kahna pen UIC. Ina tua khit cianga Covid teng tawh kituak maw. Covid teng tawh kituak ina job market pen a ding haksa sim pian ina. Tua pana Pasian thupha tawh maw, Pasian thupha hong pia ina banking ah sem thei maw, relationship banker maw, bank ah sem ina tua ka sep zawh kum khat le cih khawng a hih career change mate hi ina tuna company, insurance company ah sem maw. Tua hinte in tua ciang nang i second question pen bang hi pa, second part of the question. Ama le nang ko maw, like, hina na sang kah ciang technique khawng e, or like na sep dan kul, like tips khawng, advice khawng na ya. No hi lai khangkhia na hih ciang vua, khangkhia na hih ciang vua bel tampi tak zong kei sang na theih zawkna uh, mate na tel zawkna uh zong om in cia. Ina networking thupi maw, networking thupi sa in. I bangci ding i a sang kah i hi hang, mi khempeuh tu hun ciang a sang kah ta e maw. Ina sang kah khempeuh zong nasep tua dan a ngah baih tuan lo mate. Ahih ciang a networking pen communication ahi zong networking pen ei upmawh sang a na thupi zaw thei, na thupi zaw thei ci ciang, a thupitna kibangsak mai ing maw, a thupitna kibangsak ina. Bangci le kei tua bank, mate bank a kan nasep zong pen networking tungtawn a ka ngah cih dan e. Ahih ciang a bangci ding a ei sang zong i man bel i man kul sam ven cin maw, ahih hang a mi tawh communication ahi zong a socially a mate, tua dan a networking a thupi sa e. I have one more question. The question khat pen hat hi lai le maw. So, mi a tamzaw ei mite ne, ei mi nupi ahi zong papi ahi zong maw, hi a khangkhia lo, a khangkhia zong a khangkhia lo upa deuh ten pen le mental health pen important sa lo e. Like, important ahi hang amau taka ngai na lo e. Tua khit ciang a, tuate pen nangmah hi ngaihsutna maw, what your thought of that? Tua khit ciang a, bang a le hi America pen depression khawng, anxiety khawng, loneliness khawng tam peuhmah maw, tamzaw na teenager te khawng bangin face peuhmah tua pen, have you ever been there? Or tua teng pan, if have you ever, nang na hi ni om ngia le maw, how you overcome, how you work on those? Tua pen kei hi pha deuh maw, siapa zong pai lo maw. Oh, siapa kong gen ta le. Friday khawng ta kong kum zel le. Ina, tua bel very big topic maw. Big topic ina kei a tua lamah a profession zong hi tuan lo pei ciang a bel, bangci ding a, no i lam et answer zong hi thei hi lo thei maw, gen thei om lo ina. But everybody face challenges maw in life. Ina, whether you are 18 or 80s, bangci ding a, ei puak khop ding ahi zong a, mate haksatna, challenges, difficulties pen om denden ci maw. Ahih ciang a tua pen, tua hang hi e, tua kei lah tua ci pha deuh cih ciang a, ei i focus thupi ziau maw. En bang focus, ei i thanemna focus maw, tua pan a, bangci ding a, ei koi dan a change thei ding cih bang focus maw, ahih kei leh, are you optimistic or pessimistic mate? Tua khat thupi, en i focus na na pen, ei energy mate, i khuak ngaihsutna pen energy zong kisang veve mate, ahih ciang a. Tua i energy pen koi lai a en koih, koi lai a focus zaw cih tua thupi inteh. Ina, lungkiatna hi zong a tampi tak om thei mah e maw. Tuate pen bangci ding a, the normal hi zaw maw. Ina, tua hun ciang a, ei community zong thupi maw. Ei support system zong thupi, mate i friends te zong thupi. Mentally a zong, bangci i open up theih ding mi i neih ding zong tua khat thupi maw. Tua ciang a lawm hoih kisam mate, Pasian thu um lawmte, ei zong a Pasian i sia sia mate, mate hi zong a nu le pate hi zong a. Tua mun a support system ding a mate thupi mahmah. Ina, gen nang bel tam deuhdeuh inteh maw, ina Pasian muang ngiat ding maw, Pasian i muan ngiat ding zong thupi. Ina i thanem mahmah hun ciang a khat veve, Lai Siangtho zong sim nuam lo hi zong a, thu ngen lungdam zong om thei tham maw. A hiang a i upna mate i let tinten a i khahsuah loh ding zong mate thupi kha veve. Depress lua lungkia lua in a kei ka up Pasian ka up hang bang hi a mate a khiatna cih dan khong zong om thei. Ahi ciang a ahi hang a i upna i khahsuah loh ding maw, Satan in bel tua dan a i lungsim sungah bangci ding a i ngaihsut nading hang piapia thei ding. Ahi hang a en i focus le i tawt pen en cheng thei maw. Ina a bai ahi lo hang en cheng thei mate ahi ciang a control thei mate ahi ciang a tua i control siam ding tua kha ding. Okay. Thank you, thank you. Okay, so ko mang don na lo, so I wanna be the first one to ask. So no na first kiss na nei khin ta hia? Yes or no? Yesterday night. So tua pen, the first kiss pen, how did it feel? How was your experience? She's very good. Siamah nang le nang na ngaihsutna bang? I need to describe ding hi. Pretty sensual. So tua pen na first kiss hi le no na date lai sung no ki kiss ngei lo? Oh, okay. Kiten ma maw, kiss ngei lo. Kiten ma. Oh, tua hi ding le, do you feel like it was worth it waiting? Do you feel like it was worth it? What did that mean? It was a choice. Ina feel worth it pen nang i value tawh zong kisai kha in te maw, nang i na value bang, nang bang ci sa cu tawh kisai kha in te. But it was a choice for us, you know. Okay. Kei choice sok ve maw. Ina, bangci ding hia? Ciam ni cia. Kong pai kik ciang kiss ni ngei cia. Aman ut lo i kiteng ciang lina i first kiss ni cia. No, na kiteng ma no, how long have y'all dated? Over 10 months sok ve maw, kha sawm va. Dating and all the planning, wedding, within 10 and 11 months. Period. Sorry, ka question tam lua. Ka question ka dong zong, ka dong di mang hel. So, no nih maw, before y'all see each other, no relationship pen long distance pen maw. Tua pen long distance pen no a di a haksa pen hia, no like khat veivei phawk thei mahmah hang kimu thei lo because no FaceTime pen kimu thei. Tua zah feeling na nei khat veivei na nei thei hia? Feeling tua dan om thei mai mte i kingaih khit cianga khat veivei kimu nuam cih dan om thei mahmah. Ina, but I enjoyed it. We enjoyed it. Mte ina bang hang cih dan kimu dan sum zong bei. Sum tam bei. Ai na. Ai cianga. Vanleng kisam, hotel sam kisam, tua ciang hua tengah tung le hang mawtaw kawm kul. Tua ciang nek le don sum bei. Vak leng maw. Tua ciangah sum na bi bi. Zaw len khat pen 1000 ba bi. Ina, hi long distance hi kei le zong kimu le hang bang ci ding hia. Bang lo nang khat mah kilei ding ahih ciangah maw. Ina tampi tak tua ina hong save sawk ve maw, financial wise ah. Ina long khat veivei ciangah bel tua dan ki miss bel om mah e, om tham e. Tun no tun inn khat ah om khawm ding hi leh no tun tampipi tun date pai thei ta ci leh maw. No, na first date no koi ah ut? No bang koi ah pai no first date? First honeymoon date. Oh yeah, honeymoon date. Yeah. Tua bel ka utna uh bel mun tampi tak om in ahi zongin ah, budget in zong thu gen ci ni maw. Ka ciang ka i status ko bang bel international ol zaw taktak lo maw. Hi hang a ka status lem lo i ciang a international ki pai thei lo maw ci ni. Ina, ya sianu ut pen horse riding. Ta sin dingin ka mang ding. Cih khawng maw. Ina, tua dan hih lian ding cih zong om khin tuan kei e. Ina, most importantly, spending time together mede. Ina, tua ciang building, having quality time lo. Tua le khat le khat i kitheih semsem na ding a tua activity hih khawm ding cih mate, horse riding hi zong a khat peuhpeuh a game, khat peuhpeuh hi zong a tennis or badminton or ci dan khat peuhpeuh mate hih khawm ding cih. Ka hih khop ding kei lunggulh maw. Tennis at khawm ding, ice skating pai khawm ding, skydiving hih ding. Skydiving pen maw. Skydiving. Skydiving. Van kong pan a tua VT tawh tuakte. Na pai ngam ding maw sia? Yeah. Kei pai ngam. Ka lungsim hoih lo. Ka lungsim khauh lo hoih lo. Ya, lungsim khauh lo. In tua pai lo ding, tua ka lungsim khauh lo hoih lo. Change it, last time. I'll change everything. Okay. The last question maw, no ni, no na love language bang? Kei a pen quality time. Quality time. A vek a zong pen hi. Ina, a kizatzat na deuh mun ci dan khong zong om in cin maw. Sianu nang pen bang pawl pan ci ciang a ZBC maw, EBC maw? Well, hi US a bel community church hi na, ko community church lian deuh tua dan a Baptist hi zong a kipawlpih lian om lo in maw. But inn lam pan hi le bel Tuiphum maw Baptist pan khang hi a. But ko pen nu i nungzui pian suak in a nu bang ci ding hi a. Mun thum bang a kikhawm thei maw. Ina ko ka ki-apna uh pen Baptist. Tua khit ciang a, tua man ciang a ka ute kiang a pai. Amau ei ci hi lel la. Ina tua man ciang a, ya pute kiang a pai lel la ina. Amau EBC hi lel la. Ci dan tua teng thum pen kei a ding a bai cu, bang ci ding a, not a stranger. Mate ina, kei a ding a one family, one family dan suak ve maw. Ina, tua khat hi. Keimah hi question kha hi lo le pen mate. No, i siapa bang hi le ni thum khit ciang a, i confess ve mate na love ding a. Tua ina, no kimu pan, kithei pan nei ciang vo, what topic keep your, na conversation keep going? What, na pau ding om lo ding e, na thei siam e. What keep going e? Kei lum dong masa ding, mama dong. Ama dong ini, ma kei dong ini. I think nang confess masa le te. Hello, hi. Bisa ka kipan nama. Hi, dam dam ya, cin. Ka pan kipan to, cin. Ka u khong kidong. U da khong kidong. Ka ciang ina favorite. Te khong kidong. Ka ciang. Pai to to, pai to to e. Ka pau ding tam lua e. Ka kigen khit sima ken ciam nih khat la to het den, het zel e. Ciam nih om zel e. Lo takhat vei nong hawh ua. Khan sunga ka lut, kong lut suak san pen mate. Na thei lai hiam? Of course. Sia sa hoi no, sia. Hoi no, hoi no, sia pa no. Tai sin sia mo room sung tua sia mo hoi hello dong ci lo. Tai san bing beng, a khan sung pai bing beng. A mi te la ci sung sia. A mi te cing sia pai bing beng. Tua bang nai nih sung, nai li sung ci lo ma. So he was actually sia ma no. I knew it. Ciam nih khong gen sia in ci dang maw. Pau ding a vei ciang ciam nih ken ciam nih lam pau le na. A diakdiak in a tua ka kiho uh pen amah Israel a pai. Israel pai in tua Israel man pen ken mu kha kai ciang ken pai pa na lo in. Tua ciang aman tampi tak gen ken ka lon luk pen dong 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 in. Tua in tampi tak bang ci dia a kiho na uh bang a smooth sa mahmah maw. Smooth sa mahmah. Tua ciang Israel pai in a khempeuh aman tak ciang a tuamtuam teng e hat. A khelkhel khong kidong in kigen ci lam maw. Ina, tua question zong hoih mahmah hi maw, bang hang cih leh, hih dan a kiho ciang a pen i kiho ding om kei leh mate bang dong ding ahi zong a bang topic gen ding cih kithei lo ina kiho lo cih dan bang om thei. Ina tua lai a, ka point out lok pen siapa lam pan a ama i interest pen kilang maw. Kilang ina aman pen hoih ong interest thukpi hi cih kilang lang cih leh ong interest thukpi kei leh ong dong a dot ding question om lo ding e. Ahih ciang a, ama pen question pen non-stop. Non-stop om ina. Dong khat dong khin dong, a dang khat dong pai pah pai. Pai pah. Ahih ciang a, i bang bang ci a, interest hoih tak a mate om ei cih khat kithei thei maw, numeite lam pan ina kithei thei ina. Tua dan khat veivei ciang a ong dong lo, hong dong khol lo. Tua ciang a ei i dot pen zong hong dong khol lo hi leh zong ei lam pan a, bang ci ei tam maw cih khat om thei ding e. Ina, kei a, ko a pen tua dan om man lo. Om man lo. Full speed out pai. Full speed out pai. Leng. A problem pi khat bel om maw. A problem pi khat pen bang hiam cih leh, ka kiho ciang a, a phone line ama a hoih vet lo ciang a, a aw seh thum suah seh khat kiza. Ahi lo, seh thum suah seh nih kiza, seh thum suah seh khat pen upmawh. Upmawh. Tu dong ong gen te ka tel ka theih vet lo lai lo zong ve. Ahi hang a ken dong kik lo e. Tua pen na cih bang a le, bang a le cih dong dong nawn kik lo e. Ka theih lo, ka theih lo bang a. Om, om, hi ci zel e. Bang ci le. Aw, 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 ci le le. Tua dong dong ina, hi kei le, bang hi le, ama a ding a bang a le. A feeling out lo ding e maw. Tua bang ci dan le pa. Thugen le tel pahpah lo ci ding a ci maw. A ding a ci maw. Upmawh, upmawh dan a tua i tam maw, tel tam maw ci na hi. Pawlkhat bang tu long a gentehna na, nu le pa min bang dong e. Pa min bang dong e. Ong gen ai ve man ong gen. Ong gen hang a, a awk kitat ai ciang a kiza lo pen mal nih mal thum om den e. Pa min bang kiza vet lo ci maw. Tua a kizak lo hang ken amah ken dong kik lo. Dong kik leng kei bang tua kibang ding ken ci amah interested lo tua kibang ding. Ken khat leng gen in a nang ciamteh lo. Hong ci ding a ci ken amah ken dong lo. A thei ding te ken leh dot kik. En dot ken na khat leh. Okay, dedication. Okay, last but not least maw. Siapa bek ko thei kei na jealous type maw. Tua ciang nang pen siapa hi dah jealous type pen nang bang dan a handle ding? Siama nang pen jealous type hia? Okay, okay, ciang na ko question pen dong kik thei dei dei. Jealous om ding ci la. Jealous ci ciang a bang a le. Tua dan a naupang vai a bel jealous bek a khang e maw ina. Tua ciang amah zong bel tua dan a, a hi kei ding nam hi kei e maw. Ahih ciang a jealous type ci ciang a bel i ding hai khat bel tungtawn a, good amount of jealousy bel kinei in teh ina, neih zong neih kul mai e maw, tua neih kei leng pen bang ci a khe lo dan pen khat hong suak kik ding e. Tua hi ciang a jealous pen, jealousy dan ahi zong a pen ahi ciang khat om maw. A hiang not extra. Extra jealousy lo hoih lo. In a right amount of jealousy. It's healthy. Healthy jealousy. Okay. Then last but not least, hey, bonus, eh? Bonus, eh? Okay, ko lam pa le siapa pen mate mah i ka gen ai ta exam te ta be mah get along eh. So nang ta pen bang dan a respond? What do you mean by that? You should really come also. Making Ong siang gen ngai mah amang, amang don. 2020 a kikhen siang cio. 2023 maw, 2023 ciang a. Khawm kik tu sese na. Kio lu thik lua ong tung pa lai ciang a. Ko kha lai. Ya. Ciang a sanggamte pen. Kei a sanggamte issue nei lo ciang a sanggamte. Lo hai cin, hoping le. Tapi nang koi si bang hai. Ko hoih sa lo eh. Lo nang to pen hai. Kei bang dei pen lo. Sanggam. Sia bang kei ta hoping lo ni ko ci eh. Hoih lo hi ci. Kei na ngai hoping hi lo. Kei amau zo issue nei lo. Mate. It doesn't matter. Ina, tua dan a, en ei lam pan a, hoping lo hi leng, hoping lo ci ciang a, not like proactively going and speaking or like, tua dan communicate hi lo e maw ina. Ahi social, ei bangci ding a, khat le khat hi dan a kimuhna zong om thei ding a ina. Tua hi ciang a, the past is the past, hi ta ve maw. Ina, bangci ding a, hoih tak a, kiho leng ding maw, kiho cih ciang a tua dan a, ya. Yeah, there's nothing anymore. Ei ciang a maw, ina, tua poi kei. Okay, then just poi kei. Yeah, yeah, yeah. Media pa. Hey, hello. Lungdam ei mate, tun zong, thu kidongdong leng pen nai 10 val, sat gop, sat ta ding cih zong ya lawmte, nai 3 khua so ding zong amai ciang mate. Hi dan a thu i dot pen hoih na lam maw. Khat la kimel theihna hi na tun, koma kibang le, kian na, kibang a, kizak ta dul dul ci om nawn le ve, lawm ta gai kin ta. Hi na tua pen hoih mahmah maw. Tua ciang, tuna, tawpna lam ah, pai ni na, tua ma deuh ni na. It's okay, it's okay. Na nei bang bang pai. Dot lo thei lo ci dan a. Dot lo thei lo, okay. Nang ci dot thei lo le to. Okay, tua le, dong sa ni maw. It's okay, it's okay. Okay, khangno ten, lai khong nong po ya. Lai pu pa, ru. Hello. Tua le, kin, nipi ni lam khong ciang ma dai. Tu pen bel, i kiana na ding ahi ding mah, hang hiam cih leh, khangnote pen, zi nei pasal i om leh pen, khangno min ta pen, dollar 200 tak kipia ngiat dia kici thukun ngiat ai cia pen, ta pen cih loh thei loh maw ta pen, bang a, Monday ni, Monday ni cih leh. Mai kal lam ciang mite, khangnote pen, pia kham tang ding cih pen, tua pen, bang hi lo ding ia, tua ciang a, lai at pa le ia, sum ken uh pen, na kithuza zel bo. Na amau kithuza ngei lo cia maw. Tua pen hoih lo le, tua pen, bang a khangno pen, bang a, active thei lo e. Na kithuza ding kia te na bang a. Hoih, he. Na kingai mai ding. He, i bang ci ia, i khangno mi tawh, i bang teng gel ia mite. Cia bang dang te ia, cia, na kithuza ia mah pen, na kithuza vet lo ia, tun, hi ci pi om ta e maw. Tu, bel mi dang kawm lo ciang gel ta, mi bang mang, a tam bang hi le pen, kikhasiat thei e. Tua hi ciang, i makaite i mawh pen lian mahmah. A min a makai bek hi ziau lo ding e. Sem takpi ding. Tua ciang, tun kei bang pen advice a ka hi maw. Kei nong na lo pen kong gen len khat pen ciang pen. Kia ding a, a hai vai tua kibang e. Hang ci pen, mi pakhatte pen thu na lo pi a, mi a gen gen te mi hai hi ci e maw. Hai ken kong deihsak mana bel ken kong ci ci na. A tak a pen nau pen. Kei nong le zok ding mai ve. Na ding le khangnote. Tua ciang, mai lam ciang na. I theih ding maw, tua ciang a, amah a kisin cil vive ciang a, kuamah tek ai zong a, kitelsiau ding maw, tuni zong i thu dot teng pen, khat vei ciang naupang vai tawh kibang ding, khat vei ciang serious tawh kibang ding, tua pen, i bang a le i nuntakpih ding maw khangnote pen tua dena siamate i hong gen teuh, siapate hong gen teuh, kei bang siama nu thugen pen mal nih, mal tampi ta lo, mal nih mal thum hoih ka sak mahmah pen kei i kiten mal limlim pen kizang lo ci pen kei bang siama nu pen tua Lai Siangtho sunga nu i numei hoih in pen mete sawman basan man phazaw cihte pen siama nu te dan hi ci kai ve. Tun gentehna bang kiten ma pen tun tulai khangnote ci mai ni maw. A lawmpate pen kiten ma pen kiss kihel a len kei le pen hi pa pen a bang ci dan, something is wrong ci dan a ngaihsun in a tua pen tua pen kiten uh ciang a pen buaina tampi tak om thei maw. Tua ciang a tua dan mite pen mi manpha hi lo. Tun hoih tak i siangthona pen hoih tak i kep le pen ei pen mi manpha. Tua ciang a khangnote zong nungak tangval vive i ciang a mite nang pen bang dan mi ut, gentehna bang mi manpha ut maw. Ai kei le i bang a sikinen ut ci dan, ci dan e. Sikinen pen hi le pen mi khen pen lawng kawikawi, lawng kawikawi in a i 2 dollar, 3 dollar man ziau maw. A pen na expensive mahmah le pen luxury a om le cin pen nang pen man tam mahmah ding tua pen nang tung a mu ding nang pen mi manpha ut maw, mi manpha ut ci pen tuni pen i ciahpih ngiat ding maw tua i thugen teng teng hang a maw. Tua na tawpna thu ngen ding a ia sum kiampi nu thu ngen a la tua ciang a kikhen ngei ngai le hi lo dia mite zing ciang zong ia. Hi mai, hi mai. Tua man mite ia. Siama nu siapa a gen bang gen uh hel la mite. Tua khit ciangin a khangnote gen dong deihsak hoih zong mite advice. Tun ci zong lai ding. Tua ciang a hi tang a zong lawm ngai khat le ni om kiukiu hi ciang a mite. Tua te ka lawm ngai ciang hi dan hi dan om un. Ci dan a zong advice zong tong. Am leng gen hi la tua ciang a ia. Tua ka lawm. A masa in a maw, hih dan a vai hong hawm, vai hawm siam mahmah khangnote i neih khak manin a lungdam le angtang mahmah ing cih mite hong gen nuam masa hi ngei. In a i pau in a i kikhelna i involve nate pen thupi mahmah maw. Ei tun a mi tawm tawh kibang in a kha veivei bang ci le kithei tawh kitel lua hi ciang a, kimaingap lua thei mate, kimaingap lua thei in a, ahi zong a hih i hih tak a bang ci le ei i hih theihnate mate member hi zong a thupi mahmah khat maw, bangmah hi lo ci dan a min kimu thei e. Ahi zong a member cih pen helping hands te in a na plan khat peuhpeuh i hih ciang a, bang ci ding a, execute hi zong a mate a pian theih nading a tuate kisam hi mawk hen maw. In a i dinmun pen thupi mahmah hi cih khat mate kiphawk ding tua ciang khangno hun hi ciang a, hih dan a hun manpha mate nong na bawl thei uh pen bang thupi hong sa hi ve. In tua ciang a mailam ah zong Topa'n thupha hong pia lai ding maw. In a hih dan a na hihna na kipiakkhiatnate uh pen Pasian in a hong mawksaksak lo ding maw. In no i nasepna hi zong a tuamtuam na hihnate maw, mailam ciang a mite a lead ding khong zong mate mun hong ngah thei ding e, mun hong ngah ding ci maw. In a ahih ciang a tuate tua hun ciang a ding a Pasian in a no pen hong build up, hong build up to hi ci mate i kiphawk ding. Ei pen kei bangmah hi kei nge ci a mate i kingaihsut khak loh ding maw tua khat. Gen nuam ing ei, in a lungdam mahmah ci maw tua hong gen nuam ngiam ngei ngei le. Hong ei mite tuni nong pai lungdam hi, Topa na mi wa kim thupha pia hen la, lungdam tawh na pia hen lo. In tuni tak lo ko ka vah ua le mi bang na ciak lo in a bangmah na kiging khai keu hi na, sorry mahmah. In chip khong bang khong na la lei man bek le hoih ding hi a maw. In sial tuk maw khang in a na maisak lo la. Khat vei hong liau kik zan hong ei. Na man kik khat ciang mun na kimu khawm na maw. Tua ciang na nei khawm ngei ngai ngei mai hong kik ni maw tua. Tua mi tua pathu hong kik no. Okay, hun zawh panna thungetna nei ni maw. Hallelujah, Topa Pasian nangmah Topa tunin Topa ko teng siapa le Topa siama nute tawh holim khopin ko teng khangno nong kaikhawm man nang tung lungdam thute kong ko ngiat ta uh hi. Tuni ka thu kikum khawmte uh Topa khat, mi khat takin Topa hamphatna le Topa nuntakna zang thei in kote Topa ka lungsim hong ngan ngiat ta lan. Tuin Topa kikhen tang ka hi uh man ka paina tek uh a nangman kem ngiat ta lan. Lampi accident na tuamtuamte tawh kipelhsak ngiat a, in ka tung uh ciang ihmut nuam tak a ka bek uh nong ihmutsak thei nang le zingsang phate nong muhsak kik nang uh din ka Topa Jesu Khrist min suang thu kong ngen hi Topa le ka Pasian aw. Amen.